Ćao svima, u današnjem klipu ću vam pokazati kako da promijenite vaše start dugme. Sve što trebate da uradite jeste da otvorite vaš pretraživač i da skinete fajl koji se zove Windows 7 Start Button Changer. Download link će biti u opisu klipa. Vi kliknete na Download Now. I to se skine i dobijete ovakav zipovan fajl. I to otvorite. Ekstraktujete ga ili izdvojite bilo gde i taj fajl otvorite i kliknete na Windows 7 Start Button Change. Idete Run i kliknete na Select i Change Start Button. I tu ste dobili dosta njih koje možete da stavite da promijenite. Evo, ja ću za primjer da stavim ovo ovdje. Dva puta kliknete i evo, i start dugme se promijenilo. I to je to.